Hnak pawl nan man maw? Nan man len thuanthu pakhat te ka lo sim sal ding maw? I thuanthu ka lo sim dingmi hi Pingkirh te a si. A mak nan ti maw? Pingkirh te a si i amah hi a nu le a pa in an thihsan zo i, cu lawng si loin suahpi u le nau tla a nei lo. A um har thei awm tuk tiah amah te lawngin a um ding si khawi. Pingkirh te cu lukhuh hlum pakhat te hi a khuh i, khua a sik thla a tang thlang thawn, cuih sin kor ṭet belh cop zo maw? Cumi pakhat te a hruh i, cuih sin a kut ah sang pakhat te a neihsun ei ding i a neihsun te sang te cu a keng hleuh li. I cuticun hmailam pan cun a feh vivo i, cuti i a feh lai ah cun hitihin thu a ruat. Kei hi ka nu le ka pa tla cun in dampi lai sehla cu, suahpi ka u ti ding tla, ka nau ti ding tla nei ve sehla cu, hi tluk hin ka rethei lo ding nan si khawi, tiah thu a ruat i, amah te cun a lung a zur zet, a thin a nau ngaingai. I nannih te nu le pa nan nei maw? Cun suahpi unau ti vek te nan nei lai maw? Aw, nan nei ti au. Khati vek tete tla kha Pathian in i thluasuah a lo pekmi, nan harsatnak a lo bawmtu ding, nan thinhar caan ah nan kiangnai i an um lo hmanh ah an ṭongkam te thawn thazaang lo petu ding hrang i Pathian in i thluasuah a lo pekmi a si kha maw? Cuih ruangah Pathian hnenah lungawi thu sim ringring ding nan si. Kan zaten Pathian hnenah lungawi thu sim ding kan si. Kan nu in si maw, kan pa in si maw, kan u in si maw, kan nau in si maw, in thih hlawhsan zo a si tla len bawmtu ding pakhat khat Pathian in kan kiangah an retsak. I asinain hi tuizan i kan sim dingmi Pingkirh te hi cu zohman a kiangnai ah bawmtu ding khal a nei lo. Nu le pa a nei nawn lo i suahpi unau tla a nei nawn lo. I cuvek a si ruangah ziangtluk in a hrangah a har ding ti au. Van ruat sin hnik uh. Mi in an lo to i a si lo len mi in nan lungawi lonak an tuah caan ah ka u ka sim ding ti vek, ka nu ka pa ka sim ding ti vek nan ti ṭheu si khawi ti au. Asinain in Pingkirh te hi cu cuti vek hi ti ding zohman a nei lo. Cuticun tawkfang a va feh hnu ahcun putar te pakhat hi a tong. Cuih putar te cun a bawm ding nan zum maw? Asinain cuih putar te cun hitihin a ti a hnenah, Pingkirh te hnenah cun, "Nute, ka ril a rawng tuk hi rawl ei lo i ka umnak len hi tuini thaw tla cun ni linak a si zo. Thazaang tla zianghman ka nei nawn lo, ka ril a rawng lutuk. Ei ding na neihmi sunte kha zaangfah tein i pe hramhram aw," tiah putar te cun Pingkirh te in ei ding a neihmi sunte sangte cu cuih putar cun a dil a si cu. A sual nan ti maw? Maw, a si lo len a ril rawng tuk rori i a awm ve ko si, a dil tla len nan ti saw. Ziangtin nan ruat? Aw. I cutikah Pingkirh te cun hitihin thu a ruat. Cuih a kenmi sangte cu a von zoh thul. Thu a von ruat, a caan len putar cu a hei zoh thul. Hi ka neihsun ei ding, hi putar hnen i ka pe a si ahcun keimah ka ril rawng ding si khawi. Ei ding dang len zianghman neihmi pakhat te hman ka nei nawn lo. Ziangtin saw aw ka tuah ding tiah thu a ruat rero. Cuih putar khal cun, "Nute, zaangfah tein i pe ko aw. Ka ril a rawng tuk thlang, ka mit tla ka meng thei nawn lo, keimah te hman in lamzin ka feh hman a harsa tuk thlang. Zaangfah tein i bawm hramhram aw," tiah cuih putar cun Pingkirh te in i ei ding a neihsunte sang cu a dil, a ngen rero. I cutikah Pingkirh te cun hitihin thu a ruat. Kei cu ka dam cak, ka pum tla a puar lai ko si. Asinain hi putar cu amah ei ding rori hman ṭuan suak thei nawn lo ding khawpin a kum tla upa zo, a cak vak nawn lo. Cuih ruangah ka neihsun hi sangte hi ka pe ko ding, tiah Pingkirhte cun lungawi thathote cun cuih putar pate hnenah cun a neihsunte sang cu a pe. Cutikah cuih putar pate ta cu a lung a awi ngaingai. Cuticun Pingkirhte cun cuih putar pa cu a fehsan. Lamzin a feh lai ah thli a hrang thul. Thawmvang a phunphun a thei. A caan len a ning a vong ṭih zik ṭheu. Asinain tawkfang a feh ih meisa tleu a umnak hmun, inn umnak hmun, hmun pakhat a va thlen tikah cuih inn sirte ahcun, inn sir kelkawmte ahcun mipa nauhak pate pakhat hi khuadai ti ngaingai in a rak ṭap rero khi a va tong ngah lala a si cu. A zaangfah um nan ti maw? Pingkirhte hi amahte hman bawmtu zohman a neih lo lai lakah mi harsa, mi mangbang amah ih bawm ding hlir khi a va tong. Ih cutikah Pingkirhte cun cuih nauhak pate ninghang riah sia zet ih a ṭap rero pate cu a va pan. A va pan ih cuih nauhak pate len khuadai a ti tuk, thli len a hrang phah thul. Amah vekin hnipuan siate thawi a ummi a sinak kha a von hmuh tikah Pingkirhte cun cuih mipa nauhakte cu a zaangfah in a lainat ngaingai. Ih cutikah Pingkirhte cun a neihsunte, a lukhuh mawite, thli a hran khal ih a hna a dai lonak dingah ti a hna khal hup thei, lukhuh mawite, lukhuh ṭha ngaingai a neihmi sunte cu, ziang khal lo len, kei cu mi bawm thei ding dinhmun ah ka ding lai a si si, ti cun cuih nauhak pate hnenah cun a lukhuh neihmi sunte tla cu a pek lala a si cu. Nannih si awla teh nan pek siang ke maw cuvek? Amai neihsunte rori mi harsa bawm ṭul pawl hnenah a pe siang a si cu, ti au. A mak nan ti maw? Tawkfang a feh lala ih Pingkirhte cu. Cutikah nunau nute pakhat hi bawngbi tawi tentite pakhat lawng a kaihmi khi a va tong lala. Cuih nunau nute cu khuadai thawn bawngbi pakhatte lawng a kaih tikah Pingkirhte in a hmuh tikah a zaangfah a lainat ngaingai. Ih asinain Pingkirhte in len thil dang zianghman neihmi a nei nawn lo. Tu ih a hruk laimi kawrazun khatte lawng a si cu a neih. Hitihin thu a ruat ih, hi kawr ka pek tikah cun keimah khuadai ka tuar ding si khawi, tiah thu a ruat. Asinain Pingkirhte hin cuih a tonmi nunau nute cu bawm lo ih fehsan dingin len rem a ti thei lo, a zaangfah a lainat sawn si. Nannih teh si bang awla, hruk ding nei lo, sin ding nei lo ti vek va tong bang awla, nan neihmi, tu ih nan hruk lai rorimi kha nan pek sian nan zum maw? Nan pe siang kem? Asinain Pingkirhte hi cun a tonmi kawr hruk ding hman nei lo khuadai lakah a rak umtu nunau nute pakhat a va ton tikah Pingkirhte cun, ziang khal lo le khon, kei cu khuadai ka tuar sawn ko ding, hi ka tonmi mi harsa bawm ding, hi ka neihmi kawrte hi ka phoih ding ih cuihsin ka pe ko ding, tiah a kawr cu a von phoih ih cuih kawr hruk ding hman nei lo, bawngbite pakhatte lawng keih ṭenṭite nunau nu pakhatte cu lungawi takte cun a kawrte cu a hei pe. Pingkirhte hi a mak nan ti maw? Mi tampi cun mi bom ṭul kan va hmuh tikah, asilole ei ding in ding nei lo mi harsa tete kan va hmuh tikah, kanmai ei ding, kanmai ta ding, kanmai sin ding, kanmai fen ding kan ret hnu ih a hleifuanmi te kan nei pang a si len, ih cuih thil cu kan va pe ṭheu ti au. A si lo maw? Ih asinain Pingkirhte cu cuvek a si lo. Amai neihsun rori, amah harsa tuar huam khop in a neih ih mi sung ihsin a hleifuanmi hman si lo. A neihsunte rori kha mi va bomnak ah a hmang a si cu. Ziangtluk in duhdawt zaangfah lainatnak lungput neitu a si ding ti au. A nun hi cawntlak nan ti maw? Aw. Ih cuihsin kan Bible sungah pakhat kan rak hmuhmi cu Sunday School ah tla nan zir dah ko ding. Ih nuhmei nu ih thawhlawm kan timi kha nan cing lai maw? Khami kha. Biakinnpi sungah thawhlawm thlaknak kuang a um. Ih cuih kiangkap ahcun mi phunphun an suk an so, an tawi an vak. Milian deuh pawl in paisa tampipi an thlak. Ih cuih thil a cangmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih khan ralkhat ihsin a rak zoh ringring a si kha, ti au. Milian pawl in paisa tampipi an thlak tikah, Allah, a va thlak tam lawmmam so, a va thlak tam lawmmam ve, a ti lo, a mak nan ti maw? Asinain tawkfang a zoh hnu ahcun nuhmei nute pakhat a ra, ti si kha. Cuih nuhmei nute cun a neihsunte cu cuih thawhlawm thlaknak kuangte cu a von thlak kerhki. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih khan, "Hi nuhmei nu hin a thlak tam bik a si," a ti si kha. Ziang ruangah a si nan zum? Aw, si. A neihmi ihsin a sian tawk tla si lo, a hleifuan tla si loin, a neihmi hmuahhmuah kha Pathian hrangah, Pathian ram hrangah ti ih lungput thiangte ih a peknak sawn kha kan Bawipa Jesuh Khrih khan a rak hmuhsak ih, cuih ruangah nuhmei nu kha thawhlawm thawh tam bik a rak tinak a si kha. Ih cuti vekin kannih tla mi kan va bom ding tikah, mi bom duhnak lungput kan neih tikah, kan neihmi hleifuan si sawn loin, kan neih hleifuan ihsin si loin, a si lo le khon, kanmah khal ei ding kan nei pam ti vek lungput si loin, kan neihmi sunte, tuih kan sin kan fen laimi rori khal hi midang hrang ih mi va bomnak hrangah va pek duhnak lungput kan neih ding khi a thupi ngaingai. Khami te tla kha nan cingkeng fingfing ding maw kha? Cuihsin Pingkirhte cu ziangtluk a zangfah um ding, ziangmi a nei lai ding nan zum? Zianghman a nei nawn lo. A neihmi hmuahhmuah midang bomnak hrangah a pe thluh. A aa nan ti maw? Mah rori hman harsat tong ding khawpin le mah rori rilrawng tihal ih um in khuasik lakah hruk ding hman nei lo tiang khawp ih mi va bawm cu mi aa phun khat ti theih a si lo ding maw ti au? A aa tla a bang ding. Asinain milai in sersiamtu kan Pathian in teh aa a ti nan zum maw? Ziangtin e? Ih a thuanthu kan run sim peh ding ih ziangmi a cang timi cu ṭhate nan rak ngai ding maw kha? Aw, cuticun Pingkirhte cu khuadai tuar phah cun a feh. Khua len a thim sepso phah thlang. A kiangkap ah bawmtu le umpitu len zohman a nei lo. Farah zonzaite cun thingkung hnuaite ahcun a va to kekki a si cu. A lainat um dan ding ti au. Thingkung hnuaite ahcun a va to kekki ih khuasik khuadai tuar phah in, asinain tawkfang a to hnu cun vanlam khi a hun zoh si cu. Nannih teh van a sang zetmi nan zoh, zan ah van sang zetmi nan zoh tikah ziangmi nan hmu ṭheu? Aw, si, thlapi a um caan len thlapi tla cun arsi ti vek tla kan hmu ṭheu si lo maw? Cuvek thotho in pingkerhte khal cun a sang zet ih a ummi arsi pawl khi a hon zoh tikah nidang hnakin an tleuh dan a mawi hleice khin a hon hmu a si cu. A mak nan ti maw? Ih cumi lawng si loin cuih a hmuhmi arsi pawl cun amah run pan vek khin a thei. A von zoh rero lai ah cuih arsi pawl cu amai lam panin an rung ṭum vek khin a hon hmu a si cu. A mak ti au. A mang a bang zet ding ti. Hi zuk ih kan hmuh vek khin kaupin a mitmeng in mang bang zetin a hon zoh. Tawkfang a zoh ih tawkfang hnu cun cuih arsi pawl cun pingkerhte cu an run naih vivo, an run naih vivo ngaingai a si cu. Ih cutikah pingkerhte cun cuih arsi a run naih biktu pakhatte cu a vun tham tikah ziangmi a rung cang ding nan zum? Sui paisa maw? Kiring a ti ih a kut te ahcun a rung tla kerh ki si cu. A mak ti au, cuih van ih arsi rori. Ih cuih sin a kutte cu a rak dong ringring ih arsi dang pawl khal cun an run naih vivo, an run naih vivo ih pingkerhte ih kut an rung thlen le ve tein paisa ah an rung cang. Tleuhser si in maw? Zuk ih kan hmuh vekin a net, a net ahcun pingkerhte in a kut pahnih hman ih a zawi cawk lo khop in sui paisa a ngah ta riai a si cu. A mak nan ti maw? Zo in a pek nan zum? Aw, si, kanmah in sersiamtu Pathian, ziang hmuahhmuah thei ih milai thinlung thei thluhtu kan Pathian in thluasuah a pekmi a si khami kha. Ziang ruangah thluasuah a pek ti len? Si. Amah harsate a si ko nain a neihmi sunte hmuahhmuah kha midang hrang ih pek a siang. Amai hruk lai rori hman phoih tahratin khuasik khuadai tuartu pawl hnenah a pe. Ei ding in ding nei lo pawl hnenah ei ding a neihmi sunte sangte tla kha a pe a si kha ti au. A lukhuh mawite tla kha khuasik khuadai a tuartu nauhak pate hnenah a rak pe. Khai a tuahmi hmuahhmuah kha lungput thiangte ih a tuahmi a si ti kha Pathian in a rak theihsak. Ih cuih ruangah kannih tla mi kan va bawm ding tikah kan neih hleifuan in si loin kan neih sunte tla hi kan hmansian a ṭul. Cuih sin mi kan bawm ding tikah lungput thiang tein mah harsat huam in sunlak ngam in mi kan va bawm ding maw? Cuih sin hi pingkirhte thuanthu in ziangmi si in sim ih in zirh duh timi kha ka sim zo ta ka maw? Sim hrih lo. Hi pingkirhte thuanthu in in sim ih in zirh duhmi cu himi hi a si. Thil ṭha Pathian ih duhzawng kan tuah tikah tikcu caan reipi hnu ah lungawinak, hlawhtlinnak, rah ṭha a suahter ṭheu timi hi a si. Tu ih thil ṭha kan tuah tikah tu ah lungawinak le a rah kan seng lo a si hmanah tikcu caan a rei hnu ah hlawhtlinnak, a rah ṭha, parmawi a suah ṭheu. Cuih ruangah nannih khal hi pingkirhte thuanthu ihsi in nan thinlung timtuah in midang hrangah thluasuah, midang va bawm dingah timtuahnak thar nan neih fingfing dingah nan thinlung ah hnget khoh zetin nan cingkeng fingfing ding maw?